¿Quién busca a la humanidad? Hallará la muchedumbre. No hay redes sociales. Nunca las supe. Son marañas sociópatas y laturas de ansiedad, dispositivos obligatorios de sobresocialización compulsiva, protagonizados por navegantes, náufragos que se han atrapado a sí mismos, como el menino en el ovillo de lana, entre la sociofilia y la sociofobia, entre la búsqueda afanosa de la humanidad y el hallazgo, ay, de la turba, vaya chasco, yo creí que erais humanos y aquí estáis, miraos, gentuza, canalla. Así se lamentan los navegantes, los Diógenes del tonel de Mao, fanal en mano. Busco un hombre honrado que ni con el candil encendido lo encuentro. Y bien escondido tras una espalda, cuando ya arrecia la pétrea lapidación, entonces le vi. Hasta que no detectan una tensión o un conflicto. Si lo hay, allá que se va. Si solo hay medio, ellas, generosas, aportarán la mitad que falta. Y si no lo hay, se la inventarán ex nihilo y tratarán de reclutar a todo el mundo para su balsa a la deriva. Al mejor timonel y al grumete. Ven al esquife de goleta, a la carabela calamidad, a la astilla transatlántica, al pecio del Pacífico. Ven, hay un lugar para ti. Hay sed, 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 sed. Se da disentería y
¿Para tu pierna? Gangrena. Hay copas y copas de agua de mar y el almuerzo. Caramba. Hay comunidad. Y así se va tramando el socios, maquinando la sociedad. No existe la sociedad. Nunca ha existido. Es solo una fábula parlamentaria, un cuento de hadas inventado por el CIS y cocinado en el caldero de Metroscopio. Salen ángeles suecos y las hadas de la renta básica. ¿Sabes tú? Un residuo de la estadística bailando la maravilla del circuito. El cuento lo cuentan los politólogos. En los debates de la televisión nocturna. De acuerdo con los últimos datos y considerando, no me interrumpa, no le he interrumpido yo a usted para ir adormeciendo a los electores que morriñe a un pis y a la cama para que tengan dulces sueños utópicos y pesadillas distópicas, islotes de bienestar y náufragos, náufragos. La sociedad. Vulgaridad, hablar millas, y piscinas municipales.